Manipuri Wari Pambi Senena Tabi Bopumnamakpu Taram Nokchari Ngasi amuk mayamgi ngaihak pothananaba anauba wari masa ama puduna laksari wari masa sigi maming Sonapurgi Ningthaurel Aiba Mayengbam Premchandra Taminarasi wari masa Sonapurgi Ningthaurel Sana Laibak Sonapur Singna Koina Pansaba Ningthijakraba Lamdamni Matik Magun Chauraba Yohenba Laibak Asigi Ningthauni Masamak Dharma Chenba Lausing Chauba Thaujal Haiba Dharmaras Judisthir Makni Hainasu Sauthokjai Mahak Hai Singlaba Lengak Loi Amani Mahakna Thajai Afaba Lengak Loi Ama Oige Hairabadi Una Mittangadavani Tana Napangadavani Thamoi Nungum Kangadavani Jot ke Khut Pangadavani Jot ke Mi Oigadavani Asumna Mahakna Samjaraba Praja Singbu Yai Thaduna Pangthali Mitrang Tauduna Ngauhalli Utchaiduna Mamhalli Aduga Mahakna Haina Humna Maning Tauna Palami Onthokpagi Laibak Haibaduni Sonapur Lutpat Huran Sinthi Yamna Kalami Mihat Mipun Misi Minasu Yamna Toirami Lambi Thingba Ban Blocket Nini Kangdaba Lamdam Ama Oirami Masida Mahak Karisuna Sungde Laibak ki mapu ama oina tana tasinade una usinade khangna khangsinade khongrai niktana dum laithoi asumna bu khanbra warga marai lepsakhini tallaga marai toksakhini nongma mahakki wayel loisangda matam kuina fajinduna thamluraba phadok ahum khaki wayen chatharami Anga Mathau Singna Son Tillaba Darbar Duda Thawan Singi Marakta Thazagum Mangal Naina Ningthauren Johen Bangan Thoirami Ahan Bapadok to Puthorklami Mahak Mapi Marol Motai Sudainai Masida Karkarasu Segaire Mahaki Maral Karino Hayu Angamba Amana Pampam Lang Digi Lepkat Charaduna Nolokna Hangatchai Ining Thau Mahak Hai Singlaba Huran Bani Laibak asina mangkhiba pot khudingmak mahakna huran bo oiramle mahakpu maralgi matik chaba sairak pibiyu Ningthauren huran badubu yengladuna singlemna hangi hayu huran ba hayu basi chumbra iningthau nolokna khumjai huran bana karigi hurali nanai ai laira manbadagi huran jabani napangalna samu mukallaga surga hingbadi kaidawi iningthau Kari Thabak Sugani Hate Subasinadi Nomagi Sara Ani Paubo Konade Upai Lemanda Vadagi Huran Javani Nanai Bungak Piu Aigi Lebaktadi Huran Belay Bayade Nangbu Matik Saba Sayak Pibatai Huran Bado Aroi Bathauna Komjin Jaraduna Ningthauda Onkaladuna Hangatsai Iningthau Ibungo Nanai Bu Matik Saba Sayak Pibiu Adubu Wafam Amatadi Hangatsage Laibak Miam Gilan Thumbu Masamaki Maran Gumpai Siliba Anga Mathau Huran Basing Sidi Kari Sairak Pibi Gadauri Wayel Losangi Anga Mathau Sing Kangprek Kangki Mihun Taun Sunaki de Saiteng Panglaba Kairel Kajaugum Ningthaurel Nangang Lai Tumil Layu Laibak Anga Mathau Singbu Karem Naba Maral Siba Laibak Yambu Singnabani Lamhen Base Matik Chaba Sairak Pibatai Kanalai Mahakpu Sangling Bada Sinakro Huran Bada Hai Singlaba Sanglaba Makul Aniado Kakthatlu Ningthau Manai Singna Huran Bado Soro Laktuna Singduna Pukre Mathangda Anisuba Phadok Ado Puthorai Wayen Sangmayai Duda Ningthaurel Phadok Adubu Munna Yengi Hayu Nahakna Kari Mara Langjarubagino Iningthau Mahak Laibak Irang Sagatpa Luchingba Amani Angamba Amana Paukhumjai Mahaki Wakati Mai Phangallu Ising Phangallu Punsigi Mamal Laihallu Hingbagi Hak Phangallu Asini Mahaki Lamjing Makhada Lambi Thingi Sara Heli Wakat Khongchat Kaya Chatli Laibak Irang Hawanba Santi Thugaiba Asini Magi Maral Phadok Ado Masin Kabok Poklai Iningthau Mioiba Amagi Phangpham Thokpa Hak Phanghanbiyu Laibak Asibu Nungai Yaifaba Saukhatpa Lamdam Ama Oihanbiyu Haina Hangatchaba
गणतंत्रिक ओइबा इहौ चंगसिनजबसिबु लैबाकसिगी आइनसु याफम थोक्तबरा मसिबु लमदम मसिगी मिसम अमगी थौदांग नत्तबरा करीगी आइबु फाजिनबिरिबनो करीगी चैराक पिबिगदौरिबनो आइगी इराल करीनो ngaiak wakhal lisang thadarurba tungda ningthaurelna sana yathang tauthara'i leibak irang hawanba santi thugaiba mahakki matik chaba chairakti mapunsi chupa phadok tahan kho ningthau yathang phanglabada lanmi sing aduna phadok ado machin menduna puthokre maraibak majati gi wajaramba lucingbado phadok sangda thamjinkhre ahum suba phadok adugi wayen amuk chathare masa pumba yoling phalang chena punsilladuna ningthau manai singna puthorai mahak maithong wangna thangatuna mai chakliba maibul anigum mamit ado ningthau da sangtrik yengli phamnaiba amana nolokna hangatchai iningthau phadok asigi maraldi ningthau semba ningthau phambal intuduna misam miyam gi lengak sasan porakpaga loinana manaba khunai ama semna nogidamak lal horiba laloi amani phadokuna nongsagum ngangladuna laurai miyoiba ningtamna poklai ningtamna hingadabani aikoina semgani manaba khunai porakani miyamgi laingak muthatkani ningthaugi laingak aki tujungbaga loinana ningthaurel wayel chairak lauthorai ningthau mathakta lal hauba ningthau semba laibaki khwaidigi chawbu yeknabani lal hauriba singbu kawbu yadraba para ama tambiba tai hayeng kaithel mi tin khalakpa matamda kaithel mayaida sagai saduna athaubusibu phasi tau wayel loisin kibaga darbar mifamsu loisille jagoi sangda sangduna ningthaurel ngaihak awa potharui amuk thoraktuna sana konungi laikolda hangchik langladuna chikna hinsa pari mathau chinjakhraba ningthauni thaugal nai ama changlaktuna manai sing khara sana thongda mabu khurumjage lakchari haina hangatcharei iningthau handak phamnau phamthon sing khanbada nanai gi pangjadraba nacha singbu nungsibiu nanai na sana kwagok lupa kagok athen pot ka loina na katchari ningthau na chanbi miyeng naraduna haunade pujakho anam kanba manai du su ningthau gi pungning khangbanina mangakta charai yet ningthau gi khoya khada tujai nanai singna lanbani yolabada ngakpiu lalabada kanbiu thaujan biu laining thau manai bu kon khatpi thaujal haiba pukchel chawba sanani manai amasu khoromjarei sana lupa katchari misina khajik yenglaga tung onthoktuna nangi sebu si khaktara makhut lonaraduna manai duna paukhumjai taujani nanai sana pungning penana ba katchagani ningthaurel maithong makalam na nokladuna hairei aidi isa misa jonglei milai naide ko ahen baduda khangledana sana khaujau lupa khaujau katchilei ningthauren sada sina sakhom chausilli talak aduda laibaki phamnai ba makok mantri purena changsin jaraklaga khu leitana punem jarai iningthau angamba kari karamba sana pau leire iningthau mapal laibaktagi phagoi chengai sana lupa mani mukta singtana pik thallaba sagol gari lising sana thongda lanmi lising lakha galoinana thunglare ningthau ado momon nokchei angamba tangkhai amana aigi langai da paisillu tangkhai du mana angam mathau sing chap manana yenau arem apa khara duna chari tatlaba miyam da chaithoktuna lakna hallu munna hallu kumai yengsi chinglemna sanaya thangtau tharai aduga lanmi lising lakha duna laibak se sinba thungna chaitho hallu awang pana nongpok pana da lanmi lising tara thakho kha pana nongchu pana dana lanmi lising kun thajin kho irang kanba pana ni aduga lemhauriba lanmi sing aduna sana konung chekshin na ngak hallu laibak sidagi huran chinthigi irang haubasing ningthau sembasing maru phangna manghallu kaufadraba amana sana konung na maru ni ko iningthau gi sana ya thangdi malem leidasu ta phade korau nong dasu kai phade nanaina fanaba pumba thorang jarage phamnaiba mantri purel sintha panglunaba chatkhre
निंथौ लानमीसिंगना फानिंगबा फाई फुनिंगबा फुई हानिंगबा हाली मनिंग तौरी केगेदा मनिंग मोइरांगदा मखा निंथौना यारी सोनापुर खुंताक लानसीबगुमख्रे नुंथिल पोबोबसिदा थेंगला चिकला अहिंग तांगलौदगिसु हेना चिक्ख्रे कनासु चिन कांगनखिद्रे चिन नमख्रे सोर फावबो कन्ना होनखिद्रे मिट फावबो हंगतना पांगनखिद्रे कोंथोंग वांगमा लानखिद्रे निंथौरेलसु अवाटपा लैत्रबा अहांगबा याउद्रबा महाकी पुकई लनगैसिंग सना मियेंग तारदुना हराव नुंगाइना लैमा मनाइनुबीसिंगा हेदो हेगानना नुंगाइ याइबी मरांग काइना पाली